Bien, ¿estás dolorido? ¿Y cómo te pegaste? ¿La espalda? ¿A dónde pegaste, pues, weón? ¿Ah? Una persona. ¡Esperando! De la empanada. Ahí nomás. Matemos la agua si estamos tomando los dos, ¿no? No, y todavía queda medio pato. No, se lo da a la Pachamama. Ay, Tiki, tiki, tiki. ya te curaste.